Минең шундай уй килде башҡа, дуҫтар. Ҡарағыҙ, мин 3 йыл элек Башҡортостан буйлап мәктәптәрҙә йөрөгәндә, хатта Бөрйән, Баймаҡ мәктәптәрендә, саф башҡорт райондарында йөрөгәндә лә, мәктәптәрҙә балалар урыҫса һөйләшә. И шунан сығып, мин уйлана торғайным, хәҙер бына ныҡ шунан ҡыйын була башланы. Бына һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Беҙҙең башҡорт теле нисә быуынға ҡалды икән? Вот мне кажется, уже бер-ике быуындан башҡорт теле бөтәсәк. Биш урыҫлашып бөттөк. Ҡалала күптән инде башҡорттар урыҫса һөйләшә. Балалар хатта саф башҡорт райондарында ла мәктәптәрҙә урыҫса һөйләшә. Бына һеҙ уйланғанығыҙ юҡмы? Һеҙҙең күптәрегеҙҙең балалары урыҫса һөйләшә. Весь ассимилироваться итеп бөттөк. И беҙҙең тел күп күпкә ҡалманы. Һеҙ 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 ҙә шул эстән өйкәмәйем, һеҙгә ҡыйын түгел.